bila mana orang yang diajak berbuat kebaikan enggan, orang yang dicegah untuk berbuat mungkar enggan untuk mematuhi, maka dalam hal ini alaikum anfusakum, diri kamu saja selamatkan. Jangan hanyut bersama dengan orang yang tak mau dengar. Jangan hanyut bersama dengan orang-orang yang mengajak kepada kemungkaran sementara kamu mengajak kepada kebaikan. Alaikum anfusakum, selamatkan diri kamu, pelihara diri kamu, jaga diri kamu. La yadurrukum man dhalla idza ihtadaitum, tidak akan membahayakan kepada kamu sesiapapun yang sesat daripada jalan yang benar selagi kamu mendapatkan hidayah. Ilallahi marji'ukum, kepada Allah lah tempat kamu kembali jami'an seluruhnya. Fayunabbi'ukum bima kuntum ta'malun, dan Allah akan menceritakan kepada kamu apa saja yang kamu perbuat. Ayat ini ketika turun, seorang sahabat datang kepada baginda Rasulullah SAW, bertanya kepada Nabi, ya Rasulullah, bagaimana ayat ini menyuruh kami hanya menyelamatkan diri, menjaga diri sendiri dan tanpa mempedulikan kepada orang lain? Kata Nabi SAW, bal i'tamiru bil ma'rufi wanhau 'anil munkar, teruskan kamu di dalam mengajak kepada kebaikan dan mencegah kepada kemungkaran, hatta, sehingga, yakni diperintahkan untuk terus mengajak kepada kebaikan dan mencegah kepada kemungkaran. Kepada siapa? Kepada orang ramai. Sehingga 4 perkara terjadi. Bila mana 4 perkara ini terjadi, selamatkan diri sendiri dan juga orang-orang yang dekat dengan kita. Apa 4 perkara itu? Hatta idza ra'aita syuhhan muta'an, kalau kamu melihat orang kedekut menjadi ikutan. Al-bakhil menjadi ikutan. Macam mana bakhil menjadi ikutan? Orang bakhil tak merasa bakhil. Orang bakhil diikuti oleh orang ramai punya sifat bakhil, sehingga apa yang menjadi hak orang pun juga tidak diberikan, dan tidak pun orang merasa pelik tengok kepada orang. Idza ra'aita syuhhan muta'an wa hawan muttaba'an, dan kalau kamu tengok yang kedua, hawa nafsu menjadi ikutan. Orang hanya mendahulukan hawa nafsunya, hidup dalam dunia hanya untuk masalah memenuhi, memuaskan hawa nafsu sahaja. Dendam dengan orang, marah dengan orang, benci dengan orang, apa yang menjadi kehendak daripada hawa nafsu itu saja yang didahulukan. Wa hawan muttaba'an, kemudian wa dunyan mu'tharah, dan kalau kamu melihat ramai manusia mendahulukan dunia berbandingkan agama, yakni agama letak tepi, yang penting dunia untuk mencapai kedudukan tinggi, rasuah tak apa, yang penting saya dapat jawatan itu, nak dapat ini projek, ya Allah jolok sini, yang penting dapat dia punya keinginannya. Walhasil untuk mendapatkan keduniaan apa saja dilakukan, hatta walaupun melanggar kepada agama. Untuk mendapatkan keduniaan, jual barang palsu walaupun barang itu murah, tapi dijual palsu semata-mata untuk kaya dengan cepat. Sama juga mendahulukan dunia berbandingkan kepada akhirat, dilanggar. Hal-hal yang bersifat dengan yang benar dalam agama dilanggar. Untuk menjual barang dia bersumpah, wallahi, tujuannya adalah untuk menjual barangnya supaya laku. Dan semua hal-hal yang agama dilanggar semata-mata untuk mendapatkan keduniaan, bahagian daripada 3 atau 4 sifat yang disebutkan oleh Nabi SAW. Yang terakhir adalah wa i'jab kulli dhi ra'yin bi ra'yih, dan bila mana orang merasa ta'ajub dengan pandangan dan pendapatnya sendiri, saya paling betul, yang lain salah. Bila mana dia berhadapan dengan orang yang berbeza pandangan dengan dia, dia kena mesti mengalahkan pandangan orang itu. Nak mencabar berdebat untuk menjatuhkan pandangan, dan mesti ikut pandangan dia seorang. Wa ijab kulli dhi ra'yin bi ra'yih. Kalau 4 ini terjadi, alaika bi khassati nafsik, atau alaika bi nafsik, hendaklah kamu jaga diri kamu.
بعده